Kevin De Bruyne, Gareth Bale, Pep Guardiola. Massive shot. Helo, Garmon ydw i, y boi'n off hans. Wyt ti'n geithwas? Yn ddiweddar, wel, ysgwp yn y byd Qatar, mae'r cysylltiad rhwng chwaraeon a'r Gymraeg erioed i bo mor gryf. Gyda yma hyd yn datblygu i fod nail anthem cenedlaethol a galwadau i Joe Allen ddod yn brif weinidog Cymru yn cynyddu. Dwi'n statws ei iaith erioed i bo mor uchel a mor weladwy ar ge a chwarae ein gwlad. Ond sut mae'n plethu mewn astudio'r Gymraeg? Yn wahanol i Owen Farrell, maswr tîm Lloegr, nath Rhys Patchell astudio'r Gymraeg fel pwnc lefel A, sy'n golygu nid yn unig bod yn well chwaraewr na fe, mae fe hefyd lli dadansoddi llenyddiaeth. Felly is i estyn y mwts o'r shed, cael mam i olchi'r dracwisg, a mynd draw i'r cae ymarfer i gael fy matro gan Rhys Patchell. Come on then, neu mae'r bêl yn mynd i gwmpa off. Right, cae dros to. That's a great shot. What a take. Not too bad. Ydy ti'n siŵr ti'n un o bobl annoying na'n yr ysgol oedd yn dda am bopeth? Ydy ti'n captain o tîm rygbi, ydy ti'n y cwr, ydy ti'n brifachgen? Dirprwy. Dirprwy a cael y cwr? Y perks i gyd, ond dim cyfrifoldeb. O'n i'n really lucas, ges i saith mlynedd yng Nglantaw, oedd yn briliant i fod yn dig. Ges i cyfle i daflu'n hiamol i bopeth. Falle bo fi'n un o'r pobl hynny oedd yn rwystredig iawn i ddisgyblion eraill, ond oedd y cyfleoedd yn ar gael a nes i trio wneud y mwy ohonyn nhw. Here we are, massive shot. So nes ti ddewis wneud lefel A yn y Gymraeg? Nes i fwynhau e? Nes i fwynhau e, ddysgu si lot fwy am beth i Cymraeg traddodiadol a wedi dysgu lot fwy am beth i treigladau na ddysgu si yn islawl ar yr ysgol, sa'n gwybod cestaw i'n dynyddi yn y dyddiau yma. Ond ar y pryd yn y ddoddorol. Beth y beth gorau am y pwnctau? Y gwaith llynyddol am o'n i nes i fwynhau hwnna. Oedd yr athrawon mwy na dim byd, o'n i'n really ffodus, lle ddim pwysleisio digon cymaint oedd yr athrawon. Wedi gwneud drostau yn yr ysgol a o'n i'n really mwynhau cwmni nhw a o'n i'n teimlo bod fi'n ymateb yn dda iddyn nhw wrth bod y ci yma'n dod mewn i'r cyfweliad ni. Mae mwy na jyst yr iaith o ran dysgu fel i dreiglom. Ti'n gwerthfawrogi llenyddiaeth, ti'n gwerthfawrogi y ffilmiau, popeth i wneud gyda'r Gymraeg wrth bod ti'n astudio y pwnc. A wedyn mae bits o gwahanol darnau o waith wedi gorfod roi mewn dros y blynyddoedd. Mae nhw'n stico 'da ti, Llu a Wen, pethau fel yna. Just dedwch pam! Just dedwch pam! Bob tro fi'n gwylio ffilm nawr, os oes rhywun yn gwisgo coch i'n meddwl, o, perig. Mae perig yn dod fan hyn, mae rhywun yn mynd i rhywbeth gwael. Pan ti'n chwarae, ti'n dryddio lot o'r Gymraeg? Lot gyda fel y mewnwyr. Mae Gar Cawdod yn un ysgalet, mae fi'n siarad Cymraeg, Cyw yn Hardy yn siarad Cymraeg. Fi'n credu fod lot o bobl yn synnu cymaint o fechgyn sydd yn siarad Cymraeg. Nes i gyda'r hyder hynny i siarad Gymraeg, felly'n fwy cyhoeddus na beth yw nhw. Byddai ni beth yn siarad Saesneg gyda rhywun fel Ken Owens. Dyna'r iaith i ni wedi siarad erioed, ac felly hyd yn oed mewn gêm, byddai ni'n siarad Saesneg gyda Ken. Faint o ddryset ti'n credu mae'r astudio'r Gymraeg a defnyddio'r Gymraeg wedi agor i ti? Mae'r ffaith bod ydy'r iaith yn agor lan ystod eang o swyddi, achos mae pobl eisiau pobl sy'n ddwyieithog ac yn medru ar y Gymraeg. Mae wedi rhoi lot o hyder i fi i wneud cyfweliadau yn y Gymraeg, byddai rhywun fel S4C. Fi'n ffodus iawn bod fi'n neud lot o waith i nhw ar y rygbi. Rhywbwynt, falle ti'n mynd gwybod rhywbeth yn y dyfodol, fi swyddi fi, os oes unrhyw un eisiau rhoi swyddi fi sbatrwyd nhw'n mynd benig fel yna'n defnyddiol iawn. Roedd e'r pobl y cwm te? Ie, wel, pobl y cwm neu clwb rygbi, sy'n mots da fi. Pidwch bod ofn wneud lefel A Cymraeg. Oedd lot o gyd ysgrifion da fi ar y cwrs lefel A Cymraeg, wnaethon nhw fwynhau y mas draw, falle ddim yn dod o cefndir Cymraeg traddodiadol. Ond maen nhw wedi cael cymaint mas o'r cwrs. Mae'r syniad yma bod astudio'r Gymraeg yn cyfyngu llwybr gwaith wedi'r brifysgol. Fi'n credu bod na'n gam syniad. Mae fe'n agor lan cymaint mwy na mae pobl yn credu. Oedd hi'n bryd i fynd ar cit nôl at mam i'w olchi cyn newid siap y bêl. Mae pawb yn gwybod bod diddordeb mewn pêl-droed yng Nghymru wedi mynd drwy'r to. Nid yn unig bowlers syfrdanol sydd gan y tîmau cenedlaethol, ond mae hunaniaeth ar defnydd y Gymraeg yn amlwg. Is i draw i weld cynadledd gyntaf Aaron Ramsey fel Captain Cymru i chwilio am Sione Dafydd, gyhebydd chwaraeon S4C, sydd wedi gweld balchder y garfan y Gymraeg yn tyfu. Oedd hi'n eitha hectic yna a phawb eisiau gair gyda Aaron. Tra bod Sione yn hobnobio ac yn cyfweld y chwaraewyr, is i chwilio am gornel i aros amdani. Helo, swag, ti'n iawn? Fi'n good, ti'n oce? Ie, ddim yn ffob, prysur. Ie, gweld Aaron Ramsey bod yma. So mae'n cadw yn iawn? Ie, good. Mae bod yn ohebydd chwaraeon yng Nghymru, dwi byth yn ddiflas, ond mae rhaid i ni gyfadde, dyn ni wedi cael ein sboilio ar ond safon y tîm cenedlaethol pêl-droed ddiweddar, ond dydyn ni. Mae wedi bod yn gyfnod jyst mor gyffroes, ond teimlo'n lwcus iawn bod fi wedi gallu dilyn y tîm, cyfweld ar chwaraewyr. Ond nawr, mae'n gyfnod newydd, mae'n gyfnod gyffroes, dim Bale, dim Joe Allen. Ti wastad eisiau bod yn ohebydd chwaraeon, dyna oedd y frithwyr pan wyt ti'n iau? Ers yn fach, dwli ar Bale Road yn bennaf, mynd gyda dad.
lawr y fetch i weld y swans a wedyn i'r Liberty bron bob dydd Sadwrn. O'n i ddim cweit digon da i wario pildrod i unrhyw lefel. O'n i'n warthus ar y car pildrod, ond o'n i'n eitha da yn siarad am pildrod, yn gwylio pildrod. Felly pan o'n i'n tua 17-18 yn penderfynu be o'n i moyn wneud yn y coleg na pryd nes i benderfynu. Okay, bydde hwnna'n yrfa eitha cool os o'n i'n gallu cael fy nhalu i watcha am pildrod a na be fi'n wneud. So, is ti astudio'r Cymraeg yn Bangor? Isio brofiad oedd hwnna? Oedd y cwrs yn arbennig, oedd y tutoriad yn just yn darlithwyr arbennig, yn bobl arbennig. A dyma Deryn yn dweud wrth i bod ti wedi plethu'r Gymraeg a pildroed yn dy dreithiwr hir di? Ie! Yeah. Teitl y traethawd hir oedd Pildrod y Marddoniaeth Cymraeg Modern. Felly nes i hel am mlwyddyn olau yn darllen lot o gerddi am Pildrod. A ie, mae pawb yn gofyn, faint o farddoniaeth am Pildrod sydd? Mae yna lot sy'n really, really cool. Cymraeg heb os oedd un o'n hoff bynciau yn yr ysgol. O'n i'n gwybod oedd yn mynd i fod yn werthfawr i fi yn y pen draw yn enwedig os o'n i'n penderfynu fod yn ohebydd yn newyddiadurwr chwaraeon yng Nghymru. Fi wastad wedi bod yn berson credigol, wastad wedi mwynhau astudio barddoniaeth. Sa'n dalentog iawn yn marddoni'n unrhyw beth. Nid jyst cerddi yw astudio yr iaith Gymraeg. Oedd na ddrama, oedd na cyfleu fynd mas, neu twyd gwahanol profi gwaith o phopeth. Oedd yr amrywiaeth yna'n special iawn a heb os wedi helpu fi yn y pen draw. Felly mae'r Gymraeg di agor gymaint o ddrysau i ti. Pwy yw'r person mwyaf enwog ti wedi cwrdd ato yn y swydd di? Fi'n casau name drop on. Ti wedi gofyn y cwestiwn. Kevin De Bruyne, Gareth Bale, Roberto Martinez, Pep Guardiola, oedd hwnna'n eitha cool. So ie, fi wedi bod yn lwcus iawn, fi wedi cwrdd â pobl eitha cool. Jürgen Klinsmann yn un arall, perks of the job. Dros y blynyddoedd, ti wedi gweld hwb enfawr i'r iaith Gymraeg gan y tîmau cenedlaethol. Be ti'n credu sydd wedi achosi'r shift yma? Mae'r holl waith mae'r gymdeithas wedi wneud i hybu'r iaith Gymraeg, i hyrwyddo'r iaith Gymraeg, creu rhyw falchder newydd yn yr iaith Gymraeg, jyst wedi bod yn arbennig. A fi'n credu mae fe hefyd yn cael ei weld fel rhywbeth modern erbyn nawr. Dyw e ddim yn cael ei weld fel hen iaith, dyw e ddim yn cael ei weld fel iaith sy'n mond yn cael ei siarad yn yr ysgol achos bod eich athrawon chi'n gofyn i chi siarad Cymraeg. Dwi'n gwneud lot o'r chwiwyr yn eu cyfaliadau yn y Gymraeg a mae'n roi'r Gymraeg ar blatfform i bobl sydd falle ddim wedi clywed ar blaen. Sut ti'n credu mae cael mwy o bobl i ddefnyddio'r iaith? O, mae fe mor bwysig a mae gweld Capten Newydd Cymru, Aaron Ramsey, yn siarad Cymraeg, yn neud cyfaliadau yng Nghymraeg bore yma gyda'r wasg. Mae hwnna'n bwerus. Wnaethon ni cyfaliad gyda Ollie Cooper, sydd ddim yn siarad Cymraeg, ond mae fe wedi penderfynu bod e moyn dysgu o leia jyst tymor bach. Mae hwnna'n special iawn, ond mae'r ffaith bod e digon hyderus a hefyd bod e moyn wneud e. Mae fe erbyn nawr yn cael ei weld fel iaith modern, achos mae beth ni wedi gweld Cymdeithas Pildrod Cymru neu. Fi'n credu mae hwnna'n crynhoi'n berffeth, jyst pa mor gyffroes a hefyd jyst pa mor special mae'r dyfodol yn mynd i fod i'r iaith Gymraeg. Mae'n amlwg bod chwaraeon yn chwarae rôl anhygol i ddylanwadu saici'n cenedl ni. Oedd hynny'n glir i weld yng nghwpan y byd yn Qatar. Falle bod y tîm rygbi ddim yn gwneud cystal ar hyn o bryd, ond allai sicrhau chi bod yna lwyth o ddordeb yng nghwpan y byd yn Ffrainc. Mae chwaraeon yn gyfle gwych i ddangos ein hanes, ein hunaniaeth a'n iaith. Ac mae'r astudio'r Gymraeg yn ffordd wych o ddeall yr hunaniaeth yma. Drwy edrych i'r gorffennol, allai gamu ymlaen i'r dyfodol yn hyderus. Os ydych chi ddim yn siŵr os dylech chi astudio'r Gymraeg neu beidio, wel, edrychwch ar brofiadau positif Sioned a Rhys yn astudio ac yn defnyddio'r Gymraeg. Jyst ewch amdani. Am fwy o wybodaeth, ewch i wefan colegcymraeg.ac.uk neu dilynwch ni ar gyfryngau cymdeithasol.